Naimbag nga bigat, aldaw, malam, kan rebiyo amin kakabsat, siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo dito programa tayo naimbag adamag. Naimbag adamag amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo, iti daytoy apanawen. Ni Apo Jesus, ti agbendisyon, iti intayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Kakabsat, awisen kayo, akan taon te daytoy nga imno, ti ayat na inka bilangan. Luti panagbiag mo madanagan ka, keta panunot riribo ken naka, lagi pemti para burjo sintet na, adu nga ayatin pa ay naken ka. Ti ayat na in kabilangin, Diyos dumunain kakitain. Ti ayat na in kabilangin, dakala dumunain kakitain. Lunadagsen unay day taawit mo, nabantu ti karga binaklay mo. Lagi pemayat na ket mapukaw tum, day tada na ket ragsak sumukat tum. Di ayat na in kabilangin, Diyos dumunain kakitain. Di ayat na in kabilangin, dakala dumunain kakitain. Dudagiti gayem mo nabak ng da, panunutem ka rin ni Kristo ken ka, lagi pemayat na maliwliwa ka, ijay langit kukwawan servinam. Di ayat na in kabilangin, Diyos dumunain kakitain. Di ayat na in kabilangin, dakela dumunain kakitain. Gapuna anuled daang mutsumken, di kaagdanag Diyosin katumaklin, lagi pemayat na di agsardeng, adaken kaingat gunggunam dumteng. Di ayat na in kabilangin, Diyos dumunain kakitain. Di ayat na in kabilangin, dakela dumunain kakitain. Naimbag nga rabiti amin kakabsat, ket madaydayaw ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Tin tayo panagkararag, ken panagdayaw iti daytoy nga rabii. Ket kayat ko nga kablawan, da kayom amin, nga agkasangay iti daytoy nga bulan iti Pebrero. Daytoy iti mauding aldaw iti Sabado kakabsat iti daytoy nga bulan. Ket nagpartak iti panagna iti aldaw. Ket kablaawa kakabsat, daytoy sumurno nga bulan, gaputo umayen kakabsat into no March 1, ket kablawak ni Tita Evelyn Lanusa iti na panagkasangay. Ket niya po Diyos ko may tagbendisyon kadagiti amin nga agkasangay. Ken kastamod dagiti amin nga celebrar iti anibersaryo ti kalaysada, niya po Diyos ko may iti agbendisyon kada kayo amin. Ket daytoy nga rabii kakabsat, ket kayat ko nga kablaawan dagiti kakabsat tayo nga kakadwa tayo iti naimbag nga damag akas kumaka ni Rosario Agron ket agbuybuya ijay North Cotabato nagadayo kakabsat nga agbuybuya ni Manong Primo naimbag nga Rabio amin dita North Cotabato
ken kastamot da manang Lenny Inay ken ti pamilya na dita Dagupan, ni Elisa Dayag Kalumpit, ngagboy-buya, EJ Claveria Cagayan, ken kastamot ni Ate Tesani Versosa, ngagboy-buya ijay Tuguegarao City. Ket kastamot ni Josea Fernando, buya ijay Bacoor City, Cavite, nga taga Cagayan, dagiti Kalugarak, ijay Cagayan. Imelda Doroni, ken Eduardo Pase, ijay Kabatuan, Isabela. Imbag nga rabiyo amin dita Isabela, kang dita Kabatuan. Ni Manang Mercy de la Peña dita Canada. Ken kastamit ni Josephine Karamat Salvador. Ni Apo Diyos kuma itag bendisyon kada kayam amin. Ni Manang Evangeline Galapon Salvador, ni Shen Abalos, Werby Velasco Montero, ngagbuy-buyay jay Montreal, Quebec, Canada. Na imbag nga rabiyo amin dita Manang. Ken kastamot ni Daisy Pascua Araos, ni Manang Liliam Luod Carion, ken Agnes Aquino Javier, Wilma Pascua, ni Manang Helena Gerardo Eugenio, nagbuybuya dita Quirino, ken Ate Fe Sabado, Evangeline Salvador, Ruth Vieda Dulay, Loida Salinog, nagbuybuya ita, ni Chavhart, Helen Grace Mateo, Mila Soria Gravides, nagbuybuya jay San Manuel Tarlac. Madaydayaw ni Apo Diyos dita Tarlac, ket Lita Ristol, ken ni Pastor Julio Sahagon, akanayon ngagbuybuya. Ni Manang Hilda Marzan Bibat, Evelyn Senin, ngagbuybuya ijay California, USA. Ken ni Manang Beth Reyes, Dolores Damilig, Anya Bonnie Gabriel, ngagbuybuya ijay Minnesota, USA. Ken uray pay ni si Dayen Giba, ijay Cavite. Ken Agnes Aquino Javier, Marlene Calaw, ken Feli Baybayan, Tanora Soto, Lisa Dayag Kalumpit, ni Dr. Dali Reginton Mendilio, ni Lourdes Rivera Vides, ken ni Manang Mamelia Seridon dita Hong Kong, Elmi Stasi, Marie Pukay, Tennessee Versosa, Adoracion Madrid Robledo, ken Sinopay, Ler Managelod Binalay, ken ni Ate Sylvia Binalay, na imbag radio amin kakabsat, ken ni Ate G. Reynante Torrelevaiga, ngagbuybuya ijay US, ken Zinya Mariano, Imelda Fontiveros, ken Melody Pablo Canolim, ken Joel Manangwil Matias Soriano, ken dagiti amin akamkamong tayo ditoy Nax United Methodist Church nga Ilocano, ket ni Apo Diyos kumam, itag bendisyon kada kayong amin kakabsat, iti daytoy nga rabii. Tinaimbag nga damag, ket masarakan, iti surat, iti muna nga libro, iti Biblia, ket amok nga amuyo, iti Genesis, Kapitulo 15, versikulo 1, ket kastoy iti kunanay, tinaimbag nga damag, kalpasan daytoy, nagparmata ni Abram, ket nangeg na ni Yahweh, ken kuana, di ka agbuteng, Abram, sa lakniban ka iti amin apeggad, ket ikan ka iti naindaklan agungguna. Yaw po Diyos tagbendisyon, iti panakaibasa iti paset ti nasantuan asurat. Nagsaat lakid din, daytoy nga relasyon ni Abram ken ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos, ket binindisyonan na isuna. Bubuon iti panangaywan na, ken panangilisin na iti peggad ken ni Abraham. Kakabsat tunggal tao ket tarigayan na ang magunggunaan
kadagiti aramid a nasayaat. Kasi tunggal adda iti nasayat nga aramid adda latta iti gunggunana. Kastamot kakabsat na tunggal saan nga nasayaat adda matlaong iti gunggunana. Isu nga dagiti duma ket no agtrabaho da ket kadwa na ditan nga adda iti namnamaan da nga gungguna. Kadwa na iti daytoy nga panawon kauranan na iti nasyon tayo marigrigat ket tunggal adda iparamid tayo ket adda iti gunggunana. Isu nga kakabsat kadwan iti motivasyon tayo iti panagserbi ket ti gungguna nga ited ti Dios kada tayo itagdama a biag ken kalpasan daytoy biag nga isu nga isagot na kada tayo. Tunggal met nga aramiden tayo iti Dios ket ibaga iti Biblia nga adda iti gungguna tayo nga isu nga ipaay iti Dios. No lakit di ket nagtalinod tayo kenkuana ket adda iti gungguna nga isu nga ipaay iti Dios. Tunggal aramid ti maysa a tao sayat man wenno dakes kakabsat ket adda latta iti gungguna ang kaibatugan na. Ket ammo tayo met no ti dakes inaramid tayo ket namnamaan tayo at dakes met ti magungguna tayo. Taawan iti aramid addi masupapakan. Ket datayo no naimbag iti naramid tayo ket naimbag tumutlaong iti agsubli kada tayo wenno ti supapak na kakabsat. Isu nga ditoy paset ti nasantuan na surat nga imbasak kada kayo. Nagsayaat daytoy kakabsat. Daytoy nga naramid ti Dios ken ni Abraham. Naggasat lakit din ni Abraham ta kinarian ti Dios. Isu na. Isu nga awan ti panagbuteng na. Sa dinuman iti papanan na. Takadkaduaan iti Dios isu na. Kakabsat. Anya daytoy. Daytoy binasak ibaga na ket inkari ti Dios salakniban na ni Abraham. Ket daytoy met iti kanayon nga idawdawat tayo asalakniban na tayo ni Apo Dios. Sa dinuman iti papanan tayo ket idawat tayo nga sapay kumao Apo nga awan ti mapasamak kanya. Salakniban na kadi. Kasta iti kanayon nga idawdawat ko iti Dios. Nagbibiyahe kami nga gawid ijay Nueva Vizcaya, ijay Cagayan, ken nagsubli kami dito i Manila. Ket idawdawat ko nga iti kararag mi agkararag kami iti uneg ti lugan nga iti kararag ko kabsat nga awan ko iti mapasamak kada kami. Akunak akanayon, Apo Jesus salakniban na kami. Ket gapu iti dayta nga panangsalaknib iti Dios ket nasayaat iti panagbiyahe mi. Daytoy kakabsat iti inkari iti Dios ken Abraham ken kastaomot nga inkari iti Dios nga gunggunaan na ni Abraham. Ket tinungpal nga rod ti Dios dayta akarina ken kuana. Isu nga numay kada tayo iti buteng ken panagduadua. Laglagupen tayo kakabsat. Ti panangtungpal ti Dios iti karina. Kadagiti ipatpatig na kangrunan na kani Abraham. Ket mamati akmet kakabsat. Nga no tinungpal iti Dios ti karina kadakwada. Ket aramiden na met daytoy kada tayo. Iti daytoy ngagdama nga panawen. Tat ti Dios ano ngagbalbaliw. Isu na iti ugma. Itaken ti agnanayon. Agtultuloy. Iti panangipaay na iti presensya na kada tayo.
Akas kumakada kayo nga kabsat mi nga dadita balasiw taaw. Awan sa bali nga nang iturong iti biyagyo dita no di ket ni Apo Dios. Saan na kayo nga binaybayan iti Dios isu nga at idugon nga panawon nga adda kayo dita. Nga agtratrabaho. Ket mabalin nga naalayo pa yun dagiti pamilya yo dito Pilipinas. Ket dayta ket may sa agungguna. Gapo iti kinasayat ti Dios iti biyagyo. Adu dagiti naganak nga nagungunaan nakita kakabsat. Nga gapo iti panagpamati ti Dios ket adda nga binindisyonan ni Apo Dios dagiti anak da nakaadal da amin. Nagsaya ti trabaho da ket dagiti dumang anak ket naikanda pa yun iti pagtaingan dagiti naganak da. Makatulong da pa yun kadagiti kasapulan dagiti naganak da. Isu nga dayay ti lagupen tayo kakabsat. Daytoy ket kari ti Dios kada tayo nga saan tayo kumangagbuteng akas kinunanak ni Abraham ken kastamot nga ti Dios gunggunaan na dagiti anak na nga nagtulnog ken kuana. Isu nga daytoy nga rabii rambakan toy daytoy iti kinasayaat iti Dios iti biag tayo. Agyaman tayo ken kuana. Apo Dios Sabado manen. Makaina na kami ditoy iti daytoy nga oras iti rabii. Boboon iti panang bendisyon mo kada kami. Isu nga kakabsat adu nga bendisyon iti impaay iti Dios kada tayo kas dayjay kinantak. Saan tayo mabilang iti ayat ken bendisyon nga isu nga insagot ni Apo Dios kada tayo madaydayaw iti nagan ni Apo Jesus kada kayo amin ngagbuybuyay iti online ken kadagiti amin nga kaduak ditoy na imbag adamag. Kakabsat iti daytoy nga rabii iti panagrambak tayo iti kadda ti Dios iti biag tayo ket agyaman tayo ken kuana pagyamanan tayo iti panang bendisyon na kadagiti pamilya tayo. Ken kastamot agyaman tayo iti panagbaba iti kaso iti COVID iti nasyon tayo nga Pilipinas. Ken tintero nga lubong sapay kuman ta mapukawen daytoy nga virus. Agbalin kunada ket agbalin kanulaongen nga endemic daytoy. Ket sapay kuma baboon iti asi iti Apo. Ket kararagan tayo dagiti amin nga frontliners, healthcare workers, dagiti OFW, ken dagiti opisina, trabaho, iti gobyerno, ken oral pay dagiti adda iti pribado nga sektor, ket ni Apo Dios kumatag bendisyon kadakwada. Ken kastamot nga kararagan tayo kakabsat, dagiti kabsat tayo jay Ukraine, Russia, ken dita Taiwan, ken China versus China, sapay kumakakabsat. Ta ni Apo Dios iti mang bendisyon kadagiti kabsat tayo ket awan ko ti maramid nga gubat gaputa saan tayo nga kabelan no damanen iti gubat kakabsat. Ket ni Apo Dios kumay tag bendisyon iti tunggal maysa kada tayo iti daytoy nga rabii. Ket awisen da kayo kakabsat nga kantayan tayo daytoy nga kanta. Amok ti Diyos, di naktubaybayan, ken amok ti Diyos, sungbatan na kararagyo. Amok ti Diyos, di naktubaybayan. Amok ti Diyos, di naktubaybayan. Nuagbyagak, panasantuan, dinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos di naktubaybayan. Amok ti Diyos sungbatan na kararago. Amok ti Diyos sungbatan na kararago. Nuagbyagak panasantuan, kinadakes pagpanawan.
amok ti Diyos, sumbatan nam araragum. When o Diyos nga nailangitan, mamati kami, at di na kami baybayan, ken di na kami panawan. Kinagyaman kami o Diyos, iti sungbat, dagiti karkararagmi. When apo nga nilangitan, agyaman kami, iti naindaklan ngayat, ken presensyam kada kami, iti daytoy nga bulan, iti Febrero. Ken uray pa iti daytoy nga tawen 2022. Katamami nga nasantuan, agyaman kami, iti karim ka ni Abraham, ket isumat ti karim kada kami, as saan kami ko mga agbuteng. Kadagitoy nga mapaspasamak ita apanawan. Tumurod kami kadi, ken mapapigsa iti panagpamati mi ken ka. Kasi ka o Apo, iti mangbendisyon kada kami. When numanggungguna kada kami, kadagita nyaman nga nasayaat nga ramidon mi. When umami nga nasantuan, bendisyon am kaditi nasyon mi nga Pilipinas, kamatilik mi ken ka, dagiti leaders mi, ken dagiti amin nga umili. Daman bilang Apo, dagiti agsagsagaba, daw-dawatan mi iso daw Diyos, nga si kakaditi mangliwliwa kadakwada, daman dagiti kabsat mi nga agladladingit, kapo iti pusay dagiti patpatigda. Ket o Apo, si kako matimang liwliwa kadakwada. Kano daman o Apo, dagiti agsakit nga kabsat mi dayting rabi, ipatay mo kadi o Apo, mi Jesus dayti man nakabalin imam, ket umimbag da kadi o Apo. Agyaman kami o Apo, iti panangipaay mo, iti nasihat nga salunat kadakwada, iti dayting rabi. Manamani nga nasantuan, bendisyon nam kadi, dagiti kabsat ming OFW nga katrabaho di balaso taaw. Bendisyon na misuda, ken iti intero nga pamilyada. Ken kastamat o Diyos, nga bendisyon nam kadi. Dagiti kamkamong iti United Methodist Church. Kamatilik mi ken ka tibiyag, dagiti aming agserserbi ken ka, dagiti papastor o Apo ken missionary. Nga madama, nga giwarnak, iti naimbaga damag, iti dayting oras. Ket Apo, bendisyon nam dagiti amin na kamkamang iti iglesia. Bendisyon nam dagiti negosyo da, ti pamilyada, ken uray pay, iti salunat da. Ket agyaman kami o Apo, iti dayting rabi, nga nakapagdaydayaw kami, ken ka iti dayting oras, babuon ti kanta, ken iti nasantuan, nga saom, madaydayaw ko Apo, ket dagiti dawat ken kararag ko, babuon tinagan, ni Apo Jesucristo, kas manubot ken mangisalakan. Amen. Madaydayaw ni Apo tayong Jesucristo. Ket laglagipon tayo kakabsat nga Domingo into nubigat. Ket makabangon tayo kumaana sa at tapno itultuloy tayo tagdaydayaw ken kuana. Naimbag nga rabiyo amin kakabsat.